Joni agwa changurugwa. Muvero tu kabone. Muvero tu kabone. Muntu. Joni agwa changurugwa. Ayanga kom. Muvero tu kabone. Muntu kuete. Omaria matosinta manyitinga. Ngomutindike tor. Ono. Embuatire. Igai so no uae. Oya arengo musani one. Umukungu. Arengo musani one. Magireti arangoruko. Magireti. Timetiri tarinde. Timba maeti abasi. Tiri muskurara mwana muskuta kuraro. Ono no zamanyithina ngikiathu gitu otindikire kwane sumugondrone. Akoria ni chiwiki sa tuisiko. Akoria chiwiki sa tuisiko ndai komorora. Ono. Akoria chiwiki sa tu. Muane. Yatinda nyame. Eroyenga. Sei kurumaya. Gera asaya to ito tindi ko itara ko chorro ngo itara ko chiro. Ngasinaro mongino yo atindekire basirende koikera bono iga ntukunyara goteba esababu yagera mongino yagatoka siriti obugima bwae nakeri kiagera agasira na gotindekwa twatigeire serikali tigere eunenkia mangana yo tumanye nga mongiranga kiasiriti obugima bwae nande gaikira ngo eniwe kubori kwane gochase abamenyi ba mwemba iga naliko basabanga mo babatohereru kiagera bone serikali ya take over ekoro boringori bwabo igereto report yerengiya ekogera era tumanye sababu yagera to mungino yasiriti obugima bwae abonta tegotebanga kulingana no mubiro yegera twajorigereria no mubiro okororokana nga konyo usarekire oene tigwange emeti enyebere yaetire ande ndaite ko suspecting agero kende chinga kiech twarenga ase training chinga kina checho mongino yo uranyora asiriti obugima bwae na koenigwa sabono tiga basaba batohereru tigera to serikali bagari ororo ekoro boringori eto report yere complete igoro yogo sira ku mongino Gondiara rusibwa. Ase bono iga marogoba ya bono mongino yo tariko nyara kurusigwanse ekiagera omubero ekonyora usarekire naende etimu eri yachire koru DCI pamoja na polisi baito koru centro ba advice ringa omubero uyu nabo baisa gotwara some infections chira ba affect oko tigu goikera mambia digere experts bande bache baranyale go weximu omubero yasenjere rengiya utarete madharande ase bali barabe bakoyeshugurikira mukagiru onde tayo tubwata ase bono iga ekiagera mongino ino yo mubwa bwabamenyi bekenyoreke naende aiga asatoka no abo komenya ase barenge busani no mugakonde baba bakora abanere oyo tari omongino etura confirm nga no mongino lakini no musani oe so ntokunyara goteba nga omukagiru naro it's until investigation yakorirwe irethara igara tumanye komanyanga omukagiru nimo Itan John Ondande assistant chief kia Mabundu nyaura location ito iwe report yenja end office yo mugambye munene ngoro yo muswati yo ore korigwa kero report ya end ororo chief na twaro ketigo chara korire limangana abere ngoro yo mutyo wono intelligence to abegete ground yato debinga muswati ina ba atinde kira samba toka yo
so asobwango bo turimo kerabo gento buna wana wago twachapa karoro tuikaroro twatema gukwana no mwako uyu wanga gotatebi kurene kero twasoa nyumba twasokire nere go Jesco twarora nga asinara kenyete amakwenda magoma twatema kuligiria sama magoma ya twamubuli na tugete ng'ombe tatugeti no yatobitiriria twasabe chume yechilinto twachaka gusukia magoma ya kyo tugusukia magoma ya no twanyora etuki ya mine the piece ya tuorokia nga pakobo mobere kyo twatema gufukwa mono twanyora no mobere no twabuli mwako uyu nga kigende gikire uchaka koereza rinde twira twayo kurangiria mugambi munenaiche igere audumia manganaya chifu gabo mwangoika urangiria wabusaba ikire ground nende unakwana ikesi kekere under investigation asatoka ngakyo manyana akoro kunaenda noyu nyagusira oyo na base ba na report ngachamo asatoka no mochio Jona wacha igare ngo musani Margaret na bwate buoye lakini mwako ena asirite bono ngo jare ngo kwani umugako uyu muno musani oye bono ekerabura lisobo buoye alia abanyene nali bagenda ofisi ya chief bachi kumurigia kurwa buto manyanga obolide twagenda baka se chinyumba chia chirandi twatebu metinye bere tanya godai go twa manyanga omongno yo nabolite tokwira na somo gako uyu toteitana komorora bono yatubitiririe gintu kirikia ru ofisi ya chief nga ukukagera nkoro geto chake kurigia ya mono njo kwana ngoro ku Samuel Matagaro Oriosa oyo nya musani oyo gusira gale oyo minto bwe nyombe nke no mnale iga abarugi baye na nyome to mukungu mutangani iga asirete ke kwete nanda njane tamani kande muno yasira nande no yo kabere nere karanyo yo kabere nere nawasira igo muno yasira oyo bono no musani oye egali trate nge egali friend end mongno yo kwete na mara tuale ange 50 ga go se was 45 no bara vera matuku mange ngavale tu girlfriend ne boyfriend bono kuruasira abanje na bandu mu amatensemo elio ginde bakoruwa sana okumana kwa nyumba ngomana bakanga bolio munginona aki rero mura ngaki ele beste yo batara kwanaiga njeti ngomanya baba omongino yo oyo nyawa sira oyo nyamauga ya rugura oyo nanyu omiro mugako yega asirete moye teri anga uchimenyingwa chinyomba na bwate tatu mwaba maeta abaete mwembe nsa bono yo bamanyente mune boyfriend ende gakonyora nkorentali baragira komo omosbati onyagusira ni moje moroega ni moje ni moroje ni momayete igo andake umwako yo nere kabiri uri kuita ubande bose bari kutoka bana asinyomba mwabe karaba ku manara tingo nyara kuingiria mono manye lakini mangana nyomba abo tingo nyara kumanya bona ugo birna uba kwetenjere ya bana